Salut à tous, j'espère que vous êtes en bonne santé. Nestkol. Durant cette vidéo, باش نلقيو نظرة على l'énoncé متاع devoir à la maison اللي je vous ai proposé dernièrement il y a quelques jours. وفي les vidéos suivantes باش نتعداو للcorrection نتاعو بالquestion. Donc عندنا une petite introduction من الأول, soit la base de données décrite ci-dessous permettant de gérer les clients, les lignes, les contrats et les agences d'un opérateur de télécommunication. Donc, on a 4 tables dans la base de données, table client, table contrat, table ligne ou table agence. Et chaque table a les champs اللي في وسط. وبالطبيعة كل تابل عندها ان شان والا ينجم يكونوا دو او بليزيور شان يمثلوا لك لي بريمير. اوكي جوست هنا باش نقول لكم على حاجه. هاد الدياز هذه اللي تراو فيها هنا سي نقصدوا بها راهو هذيك سي اون كلي اترونجير. يعني هذه راهي باش تتربط. اش معناتها كلي اترونجير؟ يعني هي ريبريزونت اون كلي بريمير موجوده في تابل اخرى. دونك احنا من بعد باش نربطو التابل كليون بالتابل كونترا غراس او شون هذا سي ان. هذه باش تربط بالسي ان هذه. كيف هنا اوفر عندنا دياز باش تتربط باوفر. هنا كود اجونس فما دياز هنا نقصدو بها راهي كلي اترونجير باش تتربط بالتابل اجونس غراس للشون كود اجونس. دخلنا شويه في الكوريكسيون. احنا توا هذه نورمالمون تفسير لي ريلاسيون اللي باش يصيروا ما بين لي تابل واللي باش نجاوب عليهم نورمالمون في الكيستيون 3. نتعداو سيدي نمشيو بالكيستيون فيت في نشوفوهم. من الاول مطلوب منا باش نعملو كرياسيون دون باز دوني ايون كوم نون كذا دون فوتر دوسي دو ترافاي. انسويت دوزيام كيستيون مطلوب منا باش نعملو كرياسيون دي تابل دو لا باز دوني اللي كنا نشوفو فيهم الاربعه هذوك من الفوق. عندنا قلنا كليون اجونس ليني و كونترا. Et en tenir compte des propriétés suivantes. Fama quelques champs qui m'a d'attacha, on a des propriétés à régler, on a valide ici, بالنسبة للprix minute, prix SMS, etc. Question الثالثة, donc ensuite, on va création des relations entre les tables de la base. La question numéro 4, on va importer les données des tables clients et agences à partir du fichier Excel opérateur situé dans votre dossier de groupe. Le fichier, bien sûr, تنحطو لكم على نعطيكم اللين باش تنجموا تيليشارجيوه وتخدموا به. دونك كيستيون رابعه باش نعبيو لي دوني نتاع التابل كليون اجونس غراس ان فيشي اكسل. Question numéro 5, on va créer deux formulaires permettant de remplir les données des tables lignes et contrats. نعملو formulaire اول باش نعبيو به les données نتاع التابل ligne وكيف بالنسبه للتابل contrat. La question numéro 6, créer une nouvelle table intitulée Contrat Amigos ayant la même structure que la table contrat. Donc je vois de deux façons. La question numéro 7, je vais faire des requêtes. On a en tout 8 requêtes à faire. La question numéro 8, on va exporter la table contrat vers un fichier Excel, contrat.xls, X. Donc je vais prendre des données de la table contrat, de la base de données interne, de la table معينة اللي هي contrat, ou je vais نبعثوا les données vers un fichier Excel. Ensuite, question numéro 9, on va créer un état permettant de présenter les données de la table client. Donc, je vais un état, la table client. Et enfin, question 10, dans le fichier Excel contrat.xls, généré à la question 8, calculer dans une rubrique à créer en dessous du tableau le nombre total de contrats ainsi que le nombre de contrats ayant l'offre AGG. Donc, هنا باش نخدمو en Excel. باش عندنا deux formules. واحدة باش نحسبو بها باش نستعملوهم. واحدة باش نحسبو بها النمبر توتال دو كونترا. وواحدة باش نحسبو بها النمبر دو كونترا ayant l'offre AGG. هذه نظرة شاملة دونك على لينونسي نتاع الدفوار. داكوردو ان شاء الله في الفيديو الجايين نبداو في الكوريكسيون نتاعو.